Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. NemID-mik atuisarfinnut tamanut MitID taarsiutissavat. Sullissivik.gl-imi kommunerisat MitID-mik tunniussissalluni piareersimanersoq takuuk. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pingaartitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Teknikkimik ilinniarfik. Ussisaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordik. Aluukkut. Tamassi tikilluaritsi Ilulissat timersortarfiani. Kalaallit angutit isikkamik arsaallutik nunatsinni pissartanngorniunnerannut illup iluani futsalimik ingerlanneqartumut. Ullumikkut semifinalit ingerlanneqalerneranni semifinalimi unammisussaapput aatsaaginnaq takoriikkasi Kissassertut IT-79 Nuumminngaanneersoq kiisalu timersoqatigiiffik Nagdlunguaq ukiunik 75-inngortorsiornermini nalliuttorsiornerminut atatillugu ukioq manna aaqqissuisuusoq. Taannali pilersinnagu, unammiartut ilaannik maani apersueqqaalaartussaavunga, tassalu Eskildi Ellingsgaard. Unammersuarnerup ingerlanerani atia nalugaluarlugu qanoq taasarnersoq qujanartumik naqqinneqarnikuuvugut. Eskildi, Ilulissat tikilluaritsi. Qujanaq. Tassa maanga Kalaallit Nunaanni pissartanngorniunnermut peqataanersi pillugu kiisalu Qaqortumi isikkamik arsarniarneq pillugu apersulaartussaavakkit. Qanoq ippa maani nunatsinni pissartanngorniulluni peqataalluni, immaqa oqarsinnaavugut K-33 peqataarpiarneq ajortoq. Qanoq misigisaqarfigaasiuk? Tassa ajunngilaq, nuannerpoq. Qujanaqaaq kujataaninngaanniit peqataasaqarmat. Taama. Qaqortormiuinnaavisi uani K-33 eqqarsaatigalugu peqataasut? Marluk Nuummi ilanngunnikuupput. Nuummiipput marluk. Kisianni kujataaninngaanneerneq tamarmik. Aap. Una maluginiarnikuuarput maanngaanniit K-33-kkunni peqataasut inuit quliinnaavusi. Allalli peqataasut eqqarsaatigissagaanni soorlu inuit 15-iutiterput. Tamatumunnga tasuna pissutaava taama ikitsiginissinni? Immaqa K-33 siulersuisoqarneqannginnami sivisuulaartipput. Taava aatsaat piffissap kingullipajaap iluani siulersuisutaarluta imaaterat. Piffissap kingullerluta piareersarnikuugatta aningaasatut ajornartuungajavilluta maanngarput. Naammassisaarluarluta iluatsipparput. Aap, futsal eqqartussagutsigu, nalunngilarput sineriammi. Taanna timersuut illup iluani arsarneq futsali annertuumik siuariartorpoq. Tamannamita Qaqortumi qanoq imaluunniit Kujataanimi illit malunniartakka malillugu qanoq ippa? Immaqa ajornartorsiutaaneruvoq sungiusaasoqarniarneq. Sungiusaasoqarniarneq taanna erloqinarnikuuvoq. Taava maannakkut sungiusaasuninikuuvoq ineriartortitsissaasoq taanna. Pisaarnikuuvoq siulersuisutaarluta. Aatsaat iluamik naqqaninngaanniit aallartikkiartoqqilerpoq. Neriuppunga siuariartussasut. Aap, tassa aamma neriuppunga soorunalimi, isikkamik arsarneq futsali siuariartoqimmat. Tassa qujanartumik aamma, soorlu Takip uani unammersuarnerup ingerlanerani eqqaareeraa K-33, taamanikkut Kalaallit Nunaanni takutitsissuarnerpaat ilaattut inissittarnikuusoq maannakkut ilissi qanoq ingerlariaqqinnissarsi neriuutigaajuk? Tassa sungiusaqatigiinnissaq taanna immaqa annertunerusinnaasoq tapersersuisussat amerlanerusinnaappata ineriartortinniarsigissavarput. Aap, tassa takusinnaasarput malillugu aamma, immaqa uaniinneruinnarpasippoq sungiusaqatigiissimanerminngaanniit, soorlu makkua assersuutigalugu Nuummiut, unamminerni misilittagaqarpasittorujussuullutik arsaattarput. Ilissimita Kujataani unamminissamut misilittagaqarniarnersi qanoq ippa? Erloqinalaartarpoq. Aallangaalerluta N-85 unammilaarparput asuli. Unammiartorniarnerluta. Unammisaqarniartarneq erloqinalaartarpoq. Arsartartut aamma ikiligami Kujataani. Neriuppunga utikaaqqissasoq timersortarnikut. Aap, tassa sungiusaasoqarniarneq eqqarsaatigalugu arsallaqqittortaqartorujussuuvusi. Immaqa aamma uanga nammineerlunga inuttut oqassaguma nunanut allanut sungiusaasup arsartut ilaat immaqa takusimassuai. Tamakkununnga attaveqarniarnermita ilissi tungissinniit qanoq oqaatigineqarsinnaava? Attaveqarfigineqartarpisi? Tamakku uanga nalivillunilu. Immaqa sungiusaasukkut. Sungiusaasorput una ilaannginnami meerartaaqammerluni peqataasinnaanngeriattarami taava assistentia ilaavoq. Immaqa tamakku eqqartortarsimassavaa tusagaqarniaratugut tamakku. Aappi. Taava KAK-p ammaanersiornermi oqaatiginikuusaa divisionini marlunnut unammersuarnerit ingerlanneqartarsinnaanerat illit arsartartutut qanoq isumaqarfigaajuk? Pitsaasaqaaq. Pitsaakuluusaqaaq Kujataarmiillu. Qujanarlu, apersulaarsinnaagakkit angerlamullu ingerlalluarniarisi aqagulu unammilluarisi. Qujanaq. Qujavugut Eskildi Gunni Kleistimut. Imaallaat aamma paasisaqarfigaarput Kujataani timersornerup futsalimik arsaannerup ingerlanera qanoq ittunik. Immaqami aamma Taki, avinngarusimasunerusuniittut assersuutigalugu Qaanaarmiut, Upernavimmiut, Uummannarmiut, Aasiammiut, Tunumiut, Kujataarmiullu allat, Paamiormiut, Maniitsormiut. Taakkuamita eqqarsaatigalugu qanoq illit siunnersuutissaqarsinnaassavit? Tassa taanna ammaanersiornermi KAK sinnerlugu maanna ajuttut Hans Frederik Olsen eqqaasaa, divisioninut agguarsinnaaneq, divisioninut qaffanniarsarisinnaaneq, divisioninut appartoqartarsinnaanera taanna eqqartorpaa, taamaattumik tamakku eqqarsaatigalugit kampimineeqqanik pisartut ukiumut. Kampit amerlaninngorsinnaaneri uani periarfissinneqaleruunarpoq KAK taamatut, anguniagaq eqqartorpaa Hans Frederik ammaanersiornermi. Aap, tassa una unammineq aallartilivitsinnagu, eqqartoqqaalaassavagut, uani Kalaallit Nunaata TV-atigut aallakaatinneqanngitsut 5-inngorniunnissamut anguniunnerit ullumikkut aamma ingerlanneqarnikuummata. Unamminermi siullermi ataatsimut aallartinnukumi unamminikuupput SAK Sisimiuneersut unammillugit K-1933 Qaqortumeersut. Tassani unamminermi pissanganarsimarpaseqisumi SAK arfineq-pingasoraarluni ajugaasimavoq. Unammillugit K-33 taakkua arfineq-marloraarsimasut. Tassa taakkua aqagu SAK-kkut 5-inngorniunnissamut angunnikuupput K-33-kkullu 7-inngorniuttussaassallutik kisiannili taakkua aamma TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinneqassanngillat kisiannili timersoqatigiiffik Nagdlunguaq liverluni malinnaatitsisarpoq Facebookikkut tassuuna malinnaarusut malinnaasinnaajumaarput. Kiisalu aamma unamminerup aappaani 5-inngorniunnissap unamminerup aappaani naammassineqaqqammertumik tassa unammisooqqammerput G-44 Qeqertarsuarmeersut unammillugit ippassaq B-67-imut akersuukkaluangaatsiarnikut I-69 Ilulissaninngaanneersoq. Tassani G-44 ullugissaangaatsiarluni I-69-imut 8-2-mik 5-inngorniunnissamut angussimavoq. Tassa maannakkut nalunaaqutaq tallimanut semifinali siulleq tassalu pissartanngorniutivinnissamut anguniunneq siulleq aallartittussanngulivippoq. Taakku immaqa eqqartorluarniarutsigit, aqqit, unammisussani aqqit nuisereersinnaavagut. Tassa una unammineq naligiiffiusorujuusinnaavoq. Unammersuartussat ukua piareersarluarsimapput misilittagaqarlutillutik. Suu. Aajukua Nagdlunguami arsaattussat nuisut. Tassa uani unammersuarneq eqqarsaatigalugu Nagdlunguaq puljaminni ajorsartinneqanngivipput, ajugaaginnaavipput, allaat måleqqissuarnik ilaatigut ajugaanikuullutik. Taakku illit qanoq arsartuit oqaaseqarfigisinnaassavigit? Tassa taakkua arsariaasia GM-i eqqarsaatigalugu allaanerulaarpoq holdinut allanut sanilliullugu målmand peqataatittaramikku. Målmand saassussinermi peqataasarpoq. Målmand tikinneqaraangat periarfissanik allanik periarfissarsiortarput. Taamaattumik arsartut tamarmik taanna piareersarsimaffigerpasippaat. Aap, tassa aamma immikkut eqqaalaarsinnaavarput immaqa uani unammersuarnermi takutitsilluaqisoq Nagdlunguaminngaanneersoq Niklas Johansen. Uani unammersuarnermi malunnaataqarluartumik isertitaqarnersaavoq. Suu, Niklasi immikkuullarippoq, arsartut ataasiakkaat eqqarsaatigalugit ukioq manna assut immikkuullarippoq. Siuariarsimavoq aamma inuusuttuaralluni taanna aallutarisuugami futsali. Aap, timersuutinik immaqa allanik ingerlataqanngikkaluarluni tassunga assut siuariartortoq malunnarpoq. Illuatungaanili IT-79-ikkut qiviarutsigit aqqit nuisinneqariarpata eqqartortussaassavagut. Maannakkut Nagdlunguakkut ilisaritinneqartut takoqqaalaariarlugit. Aamma aajuku IT-79-ip arsartui. Tassa IT-79-ikkut ilisimalernikuuagut aamma isikkamik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniuttarnernut qullasinnerni inissinniartarnernut peqataalluartalernikuusut. Tassa IT-79 ukioq manna aamma akulerilluarsimapput, misilittagartuunik ilaqarput, aamma inuusuttunnguanik ilaqarput. Taanna tassami arsarnera stabiliusorujuuvoq taamatut isigalugu. Aap, tassa taakkuupput aamma puljeminni IT-79-ikkut normu 2-nngorlutik B-67-imut taamaallaat ajorsarnikuullutik inissinnikut. Tassa ilisimavarput Nuummi klubbit pingasut Nuummiut Ilulissani timersortarfimmut nunatsinni pissartanngorniunnissamut angunnikuullutik peqataatitaqarput. Taakkualu tamarmik semifinalimut angunnikuullutik. Uani IT-79-ikkut eqqarsaatigalugit immikkut maluginiagassanik inunnik oqaatigisaqarsinnaavit? Tassa inuusuttaat Rene immikkuullarittorujorujuuvoq sukataarnikkaarujuulluni. Aamma taassuma ilisimalluarpaa aamma maani Ilulissaniittarnikuugami. Taamaattumik Nagdlunguamut akersuuttorujuunissaa ilimanarpoq aammalu taakkua eqqaasartakkavut Hans Karlikkut, Kaasannguakkut. Aammalu allat arsaq. Minik Amundsenikkut. Minik assersuutigalugu. Amundsenikkut, suu. Takutitsilluartorujussuunikuupput unammineq ammasorujussuartut oqaatigineqarsinnaavoq arsartut tamarmik uku unammisussat Nagdlunguaq Qaqortunik kiateqarlutik unammisussaapput IT-79-ikkut Tunguusapajaanik kiateqarlutik unammisussaapput aammami isiginnaartut amerlanerit immaqa ilisimalereeraluarpaat unamminermi aqutsisut unamminermilu kaptajnit anførerit makitsisinneqareerpata unammineq pissanganarunnaqisoq aallartittussaavoq, anføreriusoq makitseqataaneq ajorpoq Kaassannguaq Zeeb, illuatungaanili anføreriusoq Carl Louis Sandgren makitsilerput. Aamma eqqaasinnaavarput isiginnaartarfik ulikkaavilluni ulikkaaqqavoq massakkut Ilulissat timersortarfiat tattoqiulluni tattoqeqqavoq isiginnaariat amerlaqaat, issiaviinnaanngitsuni tummeqqani allaat issiallutik massakkut semifinali isiginnaarnialerpaat. Taamaattumik unammisut ukua misilittagartuuni tamarmik arsartulli aammalu inuusuttunnguani arsartulli unammersuangaatsiarnissaat naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Taamaalluinnarpoq. Siullermik Nagdlunguakkut sukasaammik nilliareermata IT-79 aamma sukasaammik nilliaqqaalaareerpata. Unammineq pissartanngorniutivinnissamut anguniunneq siulleq aallartinnialerpoq. Suu, tassa pissanganartorujussuupput. Takussuarput. Suu, Nagdlunguami isersimaqqaarput aasiit taakkua, isersimaqqaartartut tassaasut. Maani, maannakkut arsamik isimmitsisussaasoq Bror Bernhardsen, anføreriusoq Carl Louis Sandgren, arsarluaqattaaqisoq Niklas Johansen kiisalu Peter Leibhardt. IT-79-imi aamma taakkua aasiit isersimaqqaarput. Marco Lynge, Hans Karl Berthelsen, illit soorlu eqqaariikkat sukataarnikkaaq René Thomsen aammalu uani unammersuarnermi takutitsilluaqisoq Minik Amundsen målimiittoralugu Malik Mikaelsen Nagdlunguup målimiittorivaa Peter Berthelsen. Peter Leibhardt. Periarfissarsiorpoq. Periarfissarsiorpoq. Tassa immikkuullarissutaat tassa Nagdlunguup taanna uani unammisaqattaartut målmandi ilaagaangat, målmandi tikinneqaraangat, arsartut periarfissamik tunineqartarput. Målmandi tikinneqaraangat arsartut taamaalilluni amerlanerusutut arsartut isikkoqalertarluni. Uku pulje aappaani imminnut, tamarmik pulje allamiikkamik imminnut naapinnikuunnginnamik pissanganassooq qanoq imminnut unammitigisinnaassanersut. René Thomsen. Aammalu unammersuarnerup ingerlanerani tamarmik kinguarneq misiginikuuaat ajuaanermillu naggaserlugu. Naggaserlugu. Taamaattumik misilereerpaat unammersuarneq tamaat eqqarsaatigalugu. Niklas Johansen. Carl Louis Sandgren. Peter Berthelsen aasiit siumut ilaatinneqarpoq massakkut. Carl Louis Sandgren periarfissarsiortoq Hans Karl Berthelsenip arsaareerlugu periarfissarsiortoq talerpiata tungaanut tunniutereeraluarneqartoq iluatsinneqanngilaq. Ja, Marco Lynge siuapallukkaluarpoq. Hans Karl unitsikkuminaattorujuugami kisianni Peter taamaaqasersipajaarlugu massakkut malippaa. Taamaalilluni akunnattoortillugu. Bror Bernhardsen. Niklas Johansen. Isiginnaartarfik inunnik ulikkaavikkaluarpoq, kisianni nipaapput, pissangagunarput. Pissangaqqaalaarput arsarneraasiit sukkatsiallapiloorpat. Isiginnaartut pissangaqataalerlutik aamma nippassajunnarsippput. Bror Bernhardsen. Niklas Johansen. Tassa Nuummiut holdit pingasuummata Nagdlunguarlu sinerissami kisimi semifinalimut anngullutik. Pissanganassooq ilumut Nuummiuinnaat finalissanersut imaluunniit sinerissami najuuttunut aamma finalimut annguttoqassanersoq. Tassa Kaali Lund Mathiassen periarfissarsingajalluinnarpoq Peter Leibhardtilu suleqatigiilluarnermikkut måleriarnissamut periarfissarsilluinnaraluarput. Marco Lynge, Hans Karl Berthelsen, IT-79-imi Minik Amundsen anisimasoq. Tassa Lars Karl Olsen. Paarlaanera annikippoq. Suu. Lars Karl Olsen isertinneqarsimavoq. Uani unammersuarnermi ingammik ukua unammisuusut allanut unamminerat eqqarsaatigalugu immikkoortumi aappaani aatsaat siuartoqarniarsarinerusoq malugnisarnikuuarput. Takussuarput aamma una unammineq taamaassanersoq. Niklas Johansen periarfissarsioraluartoq. Iluatsitsinngereersoq Patrick Jensen isertinneqarsimasoq aamma maannakkut periarfissarsiorpoq. Kaali Lund Mathiassen, aana Kunuuteeraq Isaksen aamma isertinneqarsimasoq aamma periarfissarsimalerpoq. Arsartut paarlakaapput maannakkut Ilataannguaq Mørch kiisalu. Aamma Ilataannguaq Kimimi uani arsarlualaavinnikuuvoq. Suu. Jørgen Kreutzmann periarfissarsioraluarpoq aamma arsarluaqattarnikuusoq Elias Rosbach aamma isertinneqarsimavoq. 3 minutsit ingerlareerpoq. Niklas Johansen. Carl Louis Sandgren. Sami Minik. Unioreerai IT-79 periarfissarsiulissooq. Tassa maannakkut Carl Peter Street aamma IT-79-imi isertinneqarpoq. Inuit tamarmiusut IT-79-ip taarsereerpai, nallunnguamili Niklas Johansen kiisalu Carl Louis Sandgren suli isersimatinneqartut. Qullassittorujuullutik Nallunnguaq presserivoq. Elias Rosbach. Tunniuteqqinneqarsimammat målmandip marloriarlugu attorsimammagu. Nallunnguamut frispark taannali tunniuteqqaarlugu. Toqqaannartumik isertinneqarsinnaanngilaq, arsaq tunniuteqqaarneqassaaq. Nallunnguup qanoq isumaqatigiissusiorsimasinnaanera uani paasiliivipparput. Aamma Niklasip iserteriaannavittarpaa. Aamma taanna aqisillaqqikkami assut. Suu, tassa kisianni, aappi, tassa kisianni målmandip marloriarlugu attorsimatillugu pinngitsoorani tunniunneqaqqaartussaavoq arsaq taamaappasilerporlu. Kunuuteeraq Isaksen. Malik Mikaelsenili periataarluarpoq aasiit. Malik piareersimalluarpoq. Aamma misilittaartuujuvoq. Aamma nunanut allanut unammisartuunikuuvoq. Aammalu immaqa usiu nunanut allanut unammisartuulluni. Carl Louis Sandgren. Peter Berthelsen. Carl Louis Sandgren. IT-79 assersuilluartorujussuulluni aallartippoq, aammami illuatungaani Nallunnguaq aamma taamannak. Tassa maluginiarsimavaat Nallunnguup saassusseriaatsit IT-79-ip. Taamaalilluni målmandi tiguniariaraa siumut presseripallapput mattullugu tunisassaappaa. Taamaalilluni puullaaqinermik kinguneqarluni akeqqaanut tunniunneqarluni. Tassa assersuineq tamarmik holdit unammisut eqqartorluarsimarpasippaat, imminnut isiginnaarluarsimarpasipput unammisaqattaarnerimmi aallakaatinneqareeraangata YouTube-imut ilineqartarmata. Suu. Elias Rosbach. Jørgen Kreutzmannimut tunniuteriarneqarpoq iluatsingereersoq. Unammersuarput assut. Arsarneq eqqarsaqqissaarnermik, annersitsinaveersaarnermik, frisparkiliornaveersaarnermillu aallartinneqarpoq, tamarmik isumatusaarput. Broder Bernhardsen. Patrick Jensen. Tassa aamma dommeriulluni maluginiarnassooq ilaatigut timikkut nukittunerusoqartarami. Uani arsaannermi taama sukkatigisumi tamakkua aamma pisarami. Malik Mikaelsen assammigut anninnguatsiarpoq imaluunniit. Singernermigut toqqisoorneqannguatsiarami. Lars Karl Berthelsen. Minik Amundsen periarfissarsilluinnangajappoq, Niklas Johansenili utipalluppoq. Minik Amundsen, IT-79-ip inuit taarseqqissimavai. Hans Gert Berthelsen saamingissorujussuuvoq. Misilikkaluarpaali. Frispark. IT-79. Una toqqaannartumik iserteriarneqarsinnaavoq Hans Gert Berthelsenip. Saamissuaq takoriaannaaviuarput. Aamma ukua aqiseqatigisinnaasaat aamma aqisillaqqilluinnartut. Isumaqatiginninniarpoq qanoq iliussallutik. Amundsen. Nuann' Renip. Renip Miniullu. Pilersaarummita suna. Periarfissarsilluinnariarput tassa tamakkua aamma sungiusarnerni. Sukkasuumik iliuuseqarnermi. Sungiusarnerni misilittarneqarsimasut unamminerni ima pingaaruteqartigisuni. Iluaqutaasinnaalluartarput. Akeqqat. Arsaq unitsilluarnagu aqissimagaat. Asut. Immaqa qanippallaarsimasoq. Forsvar. Arsaq anisimavoq Hans Karl Berthelsen. Minik Amundsen. Peter Leibhardt. Maannakkumut IT-79 aappassaat frisparkiliorput, Nagdlunguaq ataatsimik frisparkiliorsimasut. Peter Berthelsen. Poul Bernhardsen. Niklas Johansen. Hans Karl Berthelsenili. Presserilluarpoq Minik Amundsen. Tassa Niklas aamma periarfissitinnaveersaarpaat. Utaqqisarpaat qanoq iliorniarnersoq. Tassami unammersuarmi tamaat eqqarsaatigalugu maannakkut immaqa arsarluarnerpaajuvoq Niklas. René Thomsen periarfissarsilluinnarpoq, målmandilli piareersimalluarfigaa. Tassa Renékkut taamannak aallariasaartarput, Hans Karl Berthelsenikkut. Suu. Imminnut periarfissarsiulluartarput. Minik Amundsen. Tunniusseriaraluarnini iluatsingereeraa. Minutsit tallimat sekundillu 41 ingerlatinneqareersut Nagdlunguaq periarfissarsiornialerpoq. Niklas Johansen. Poul Bernhardsen, frisparkiusariaqarpoq. Dommerip René Thomsen eqqissisaqqaarniarsimassavaa, ingerlaannaq mianersoqqussummik. Aamma aappassaani frisparkiliorami. Aap. Taava tulliani taamaaleqqissappat mianersoqqussummik tuniniarlugu oqarfigilaarpaa. Nagdlunguarmita qanoq isumaqatigiissusiussava. Tassa toqqaannarsinnaavaa. Toqqaannartumik Niklas Johansen iserteriassanerpa. Taamaaliorporlu assartuisulli. Eqqorneqaannareersut Nagdlunguaq periarfissarsioqqissooq. Niklas Johansen, Poul Bernhardsen, Kaali Lund Mathiussen, Niklas Johansen. Tassa futsalimi atorneqartartoq taanna tunisassanngoramik oqartarput ajorpat, ajorpat tassa. Periarfissaasoq nammineq eqqaasarpaat. Malunnartorujuuvoq taanna atorneqartartoq. René Thomsen periarfissarsilluinnaagaluarpoq. Tassa målmandiukkajuttarput, tamanna oqarpaluttartut. Siumut saassusseqataasinnaasarput. Hans Karl Berthelsen. Ilummut Minik Amundsen. Minik Amundsen iluatsitsinngilaq. Peter Leibhardt. Peter Berthelsen. Niklas Johansen. IT-79-ip Peter Berthelsenip siuaqataasarnera piareersimaffigilluinnaqqissaarpaa. Niklas Johansen. Imminnut utaqqikannertorujussuupput unammisut. Utaqqisinnaassuseqarput assut. Peter Leibhardt. Niklas Johansen. IT-79 assersuinermi piareersimalluartorujussuaq. Piareersimalluartorujussuuvoq assut. Unamminerat takoranneq illuatungerinni. Niklas Johansen. Sorialuarpaa. René Thomsen. Marco Lynge. Ilataannguaq Mørch. Hans Karl Berthelsen. Iluatsinngilluinnartumik Marco Lynge tunineqaraluarpoq, tassa malunnarpoq ukua arsartut qaangeriaasartortai suli maannamut qaangeriaanissaminnut utaqqikannilaarpasittut piffissanngortarporli. Iliuuseqapiloortarsinnaaneq takoriaannaavarput, aamma piareersarluarsimaqaat tamarmik. Suu. Assersuinikkut taamaattumik. Tassa unammersuarnermi taaneqartartoq semifinali, unammersuarnerup pingaarnerpaartaa tassani paasineqartarmat finalissuugut imaluunniit trinngorniutissuugut. Taamaattumik pingaarutaa tassaniippoq. Inissanut sisamanut apparsinnaapput. Ajugasimagaanni kampi ajorsarneqarsinnaasut 1-2 inissittoqarsinnaavoq aamma ajorsarsimagaanni. Aputsiaq Gabrielsen periarfissarsitilluinnaraluarpoq imminut assersuilluarnermigut, aamma taanna isertinneqarsimavoq, Knuuteq Isaksen aamma isertimavoq, Kassannguaq Zeeb aamma isertinneqarsimavoq, Elias Rosbach aamma isertinneqarsimavoq, saava tungaanilu pivuusartoq Jørgen Kreutzmann aamma isertinneqarsimalluni IT-79-imi. Elias Rosbach. Ilataannguaq Mørch. Jørgen Kreutzmann. Tassa saassussisoqalertorlu isiginnaartut nikuiguattarput. Aamma pissangarpaseqaat nuanneq. Broder Bernhardsen. Carl Louis Sandgren. Aputsiaq Gabrielsen. Knuuteq Isaksen. Carl Louis Sandgren. Broder Bernhardsen. Knuuteq Isaksen, Knuuteq Isaksen. Carl Louis Sandgren, Carl Louis Sandgren periarfissarsiulaarluni. Broder Bernhardsenip iserteriaraluarpaa, maanna qulaalluni. Sikkut IT-79 periarfissarsiornialerpoq. Elias Rosbach, Kassannguaq Zeeb, Ilataannguaq Mørch. Ilataannguaq periarfissarsiorniarluni, Kassannguaq Zeeb. Ilataannguamut, Ilataannguaq. Elias Rosbachimut. Siumut. Kenneth Arsaanisakkaat, Nagdlunguarmiut. Aqattussanngussuaat. Minutsit immaqa oqarutta pingasut kingulliit Nagdlunguaq saassussisarfimmut arsamik paarsinerusutut oqaasigineqarsinnaavoq, soorlu uaniittut ingerlatitserujoqqaartarput. Suu. Tassa iluatsisimaarneq uani unammersuarnermi nikerartarpoq. Aappaa saassussinerulertarput. Aappaalu saassussinerulertarlutik. Naatsorsuutigineqassooq aamma uani unammernermi taamaattoqarumaarpoq. Tassami immaqa assersuutigiinnarlugu maannakkut uku isertinneqartut IT-79-imi soorlu unatuittut, Hans Karlikkutuittut iseraangata unammineq mumikkiartortilersinneqartarpoq René Thomsenikkut saassusseriataarsinnaasut iseraangata. Tassa sukkasuut. Suu. Iseraangata malunnartorujunnik illuatungaani tunuartilertoqalertarpoq. Soorlu uani aamma. Suu. Taamaalipput. Frispark. Uani frispark qanittuararsuarmi piliarineqarpoq, Nagdlunguup aappassaa frisparkiliornera. Toqqaannarlugu aamma iserteriarneqarsinnaalluni. Marco Lyngip arsaq tigoreeraa, Knuuteqaq Isaksenip tunuaniit. Tassa isertinneqarsinnaalluarpoq. Unammersuarnermi uani takusaqattaareerpagut qanoq aqitsillaqqittigisut. Suu. Arsartaasut. Aap. Normiinnarnagu. Minik Amundsen, Hans Karl Berthelsen. Målmandili inissisimalluarpoq. Sakkortoqisumik Hans Karl Berthelsenip iserteriaraluarpaa. Paani sukarsuarnut qanippallaarnera ulorianami. Taani aminnersuaasiit. Suu. Unammisut. Kisianni taamaakkaluartoq. Paasisimalluarpaat. Taamaattumik qanoq. Soorlu takusinnaavagut Iviarmiut peqataalluartut. Peter Berthelsen, Carl Louis Sandgren, Niklas Johansen, Kunuuteeraq Isaksen. Periarfissarsiorput ulapputeqarpallaanngillat. Kaali Lund Mathiussen. Carl Louis Sandgren, straffertariaqarpoq. Straffissasut. Suu. Dommeri. Naallertippoq tunuaniit. Suu. Arsaq qaangiutereersoq inortortussanngoreerlugu målmandip naallerpaa. Carl Louis isumatusaarpoq. Teknikkerikkami aamma sukkasuumillu aallariasaarsinnaalluni. Uani arriillisinnaanera takussuarput. Mianersoqqussummik. Sisoornermini toqqigamiuk. Nittaavigineqarpoq Malik Mikaelsen, IT-79-iminngaanniit. Nagdlunguup uani immaqa unamminermi immikkoortumi siullermi periarfissaa annerpaaq maannakkut Niklas Johansenip tigulerpaa. Uani unammersuarnermi takutitsilluarnikooqaaq semifinalimut eqqarsartaatsikkut qanoq nukittutiginini maannakkut takutittussanngorpaa. Aamma illuatungaani Malik Mikaelsen misilittagaqarluarpoq tamakkunani. Malik Mikaelsen takutitsilluarsuarpoq. Malik Mikaelsen nammineq kukkorikkani. Suu. Nammineq annaappaa. Malik Mikaelsen assorsuaq misilittagaqarnermimut isikkamik arsaannikkut inissisimallualernikoq. Nagdlunguup siuarnissaraluanut pinngitsoortitsivoq. Kunuuteeraq Isaksen. Tassa maannakkumut IT-79 sisamariarlutik unioqqutitsisimapput. Marloriarlutik unioqqutitseqqikkunik straffi ungasinnerusumik immaqa ajornannginnerussuli. Suu. Aap. Minutsit 11 sekundillu 40-nngulersuni unammisut suli isertitsisoqanngillat. Nagdlunguup periarfissarujorujorujussuarmik pissarsigaluarnera målmandiulluaqisup Malik Mikaelsenip pinngitsoorteqqammerpaa. Maannakkut Nagdlunguaq isertitseriarnissamut periarfissarsiussooq. Peter Leibach, Peter Leibach, Bror Bernhardsenimut, Bror Bernhardsen. Peter Leibachimut uterteqqereeraluarpaa iluatsinngitsumik Hans Karl Berthelsen. Marco Lynge. Hans Karl Berthelsen. Minutsit 13-inngungajareerput, arsaq anerpiarneq ajorpoq, arsaq tamarmik takutitsilluartorujussuullutik. Immikkoortoq siulleq semifinalimi ingerlappaat. Malik Mikaelsen. Målmandimut. Målmandimut tunniuteqqippaangooq, dommeri taamatut aalajangiivoq. IT-79-ermiut isumaqataanngikkaluarput, dommerilli naalagaapput. Tassa attorneqanngitsoq suli ingerlappasikkamikku, soorunami isumaqataanngittoqarpoq. Målmandi attornikuugunanngikkaluarami ilaa. Taamaappasippoq. Uani tunniuteqqaarneqartussaavoq. Minutsit 12 Sekundillu 38 ingerlareerput. Suli isertitsisoqanngilaq. Peter Leibhardt. Niklas Johansen. Niklas Johansen periarfissarsiorluarpoq aasiit. Målmandilli ullumikkut takutilluaqisup Malik Mikaelsenip akimmisereeraa, Nallunngarmiut arsaq anisissimammassuk. IT-79 periarfissarsiulissooq. Hans Karl Berthelsen. Uani uppernarsarsinnaavoq målmandi attoreerpaa. Målmandimut tunniuteqqinneqassappat tiggaqqissooq. Suu, aap. Hans Karl Berthelsen. Minik Amundsen. Pissanganarsiumaarpoq immaqa unamminerup immikkoortuata ingerlanneqalernerani Nagdlunguup uku arsartut maannakkut isersimatinneqartut taakkuinnangajaviit atorlugit arsarput. Aappaanili IT-79-ip paarlagaanneq annertunerusoq atorlugu arsarput. Tassa aatsaannguaq Mini Amundsen takusinnaavaa målmand siuaqqasoq. Imaat ilataannguaq meeqqat. Iserteriaraluarlugu qilaamut aportittoorpaa. Tassa ulorianarsinnaasut tamakku aamma målmand peqataasartillugu. Kisianni tassa upperivaat aamma Nagdlunguarmiut taanna atoqattaarpaat. Hans Karl Berthelsenip anisereermagu teqeqquminngaanniit Nagdlunguaq periarfissarsiulerpoq. Niklas Johansen. Qulaammagit Kassannguaq Zeeb maannakkut isertinneqarpoq. Tassa soorlu unammisaqattaarnerit aallartinnginneraniilli Kassannguaq oqaloqatigineratulli massakkut Kassannguaq arsarpoq. Piffissami annikitsooqqami isersimasaqattaarpoq. Kisiannili aamma Kassannguup ittannerunini takuteriasaarsinnaasarpaa. Teknikkerinnersuanilu. Tassa arsaq annaajuvittungajaavaa. Ingerlatsillugu aammalu tunniuteriagaa. Kassannguaq Zeeb iluatsitsingajalluinnartoq. Carl Louis Sandgren assersuinermi piareersimalluareersoq IT-79 isertitsinissamut periarfissarsiulerpoq, ilataannguaq Mørch. Elias Rosbachimut tunniukkaluareeraa Nagdlunguaq isertiteriarnissamut periarfissarsiortussanngorpoq Niklas Johansen. Unamminerup aallartinneranili IT-79 tunusilluni assersuivoq. Taamaalilluni Nagdlunguup qeqqa tikipallattarlugu. Aputsiaq Gabrielsen, Roar Bernhardsen. Tunniuteqqinneqarmat illuatungaanili maannakkut IT-79 frisparkissooq tunniunneqaqqaartussamik isumaqatigiissusiorsimasinnaapput, taamaattut qanoq iserteriarnissamut ammaassinissaat eqqarsaatigalugit. Nalerpasinngilaat aamma sulerilerlutik. Ilataannguup Hans Karlimoorsinnaavaa, aammali Kaassamoorsinnaavaa. Aqissillaqqittuinnaat piareersimatinneqarput. Hans Karlimut. Roar Bernhardsenili periapallukkallartillugu. IT-79 teqeqquminngaanniit Kaassa Zeeb. Elias Rosbach. Ilataannguaq Mørch. Nagdlunguup qaninniarlugit isumaqatigiissimarpasipput illuatungaani IT-79 assersuinermi tunuartertartoq. Aammalu taanna iluatsippaat. Tassa nukipparujuk atorpaa Nagdlunguup manna tikillugu. Qullasilluni assersuinermini pissanganarpoq. Qanoq sungiusarluarsimatiginersut kampi naallugu unamminissaminnut. Aamma naatsorsuutigineqarsinnaassuup immaqa taanna. Kunuuteeraq Isaksen, Aputsiaq Gabrielsen, Kaali Lund Mathiussen, Patrick Jensen, Kaali Lund Mathiussen. Aputsiaq Gabrielsen. Periarfissarsioraluarpoq, assersuulluarput. Kaali Lund Mathiussenilu aamma taamatoqqissaaq periarfissarsinngilluinnarpoq, unammineq ikumavoq. Unammersuarput, asseruj aamma IT-79-ip sakkortuumik assersuinnginnera uani Nagdlunguaq atorluangajilluinnarpaa, immaqa arsaq attuunerani sakkortunerusumik pissuseqarsinnaagaluarpoq. Aamma tupinnanngilaq IT-79 taamatut assersuerusulersimassappat sisamariarlutik frisparkiliornikuugamik marloriarlutik frisparkilioqqissappata ungasinnerusumik Nagdlunguaq straffertussaassammat. Jørgen Kreutzmann. Ilataannguaq Mørch. Nukiit nutaat isertinneqarput IT-79-imi. Hans Karl Berthelsen aamma isersimangaatsiarpoq uani immikkoortumi siullermi. Aamma Hans Karl Uani iluatsinngikkaa. Tunuaninngaanniit tunuminiittoqartoq oqarfigineqarpasinngitsoorami Kaali Lund Mathiussen. Marco Lynge. Hans Karl Berthelsen. Hans Karlip ilisarnaatigivaa uani unamminermi tunuata tungaaninngaanniit arsaq aallartinneqaraangat saqittaasussatut inissitsineqartarluni. Patrick Jensen. Rene Thomsenip assamminik attorsimammagu. IT-79 maannakkut tallimassaat frisparkiliortut. Dommerininngaanniit. Dommeri pingajuaniit nalunaarutigineqarpoq. Taamaasillutik minutsit pingasut iluani, minutsit pingasut sekundillu qulit iluani frisparkilioqqissagunik. Straffeminngaanniit ungasinnerusuminngaanniit Nagdlunguaq periarfissaqartilissuaat isertitseriarnissaannut. Kunuuteeraq Isaksen. Hans Karl Berthelsen. Kunuuteeraq Isaksenili periarfissarsimalluarpoq. Assorsuaq unammipput. Rene Thomsen. Marco Lynge. Piumasaqartaraluarput attorpaanga, attorpaanga kisianni dommerit isigivaat unammineq. Qujanartumik aqulluarlugulu. Hans Karl Berthelsen. Marco Lynge. Marco Lyngemut tunniuteriarneqartoq sakkortuneqarmagu Nagdlunguaq. Massakkut Nagdlunguup Peter Berthelsenip siuartinniarnera atorpallaanngilaat. Aap. Niklas Johansen. Ungasiakkaaq isertitseriaraluarpaa. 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 Kaasa Zeeb. Ilataannguaq Mørch. Ilataannguup Kaasannguamooreeraa Minik Amundsen. Attorpasippaa. Taamaattumik aamma Nagdlunguaq frisparkiliorpoq maannakkumut pingajussaat frisparkiliorluni. Minutsit 17-it sekundillu 46 suli isertitsisoqanngilaq. Periarfissaqallattaarput tamarmik piffissap kingulliup annerusup iluani Nagdlunguaq periarfissaqarnerusutut oqaatigineqarsinnaavoq. Tassa maannakkut straffeminngaanniit ungasinnerusuminngaanniit Nagdlunguaq straffertussanngorpoq. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq Rene Thomsen IT-79-iminngaanniit dommerimut isumaqataanngilaq, naluara pissutissaqarnersoq. Attorsimarpasikkamiuk uani, taamaattumik Niklas Johansen aappassaat tamatumuunakkut ungasinnerusuminngaanniit strafferluni isertitseriassooq. Malik Mikaelsen. Aatsaannguaq annerusumik peroriarluavinnikuuvoq massakkummita qanoq. 18 minutsit sekundillu marluk ingerlareersut Nagdlunguaq siuariaannaviuvoq. Niklas Johansen. akulaareerlugu Niklas Johansenip uani unammersuarnermi takutitsilluarsimaqisup Nallinnguaq ataaseraartillugu siuartippaa, isiginnaartut nukuerrapput. Niklas Johansen nuannarineqartorujussuuvoq. Soorunalimi aamma Nallinnguaq IT-79 angummanniarnissamut periarfissaqarpoq. Minutsit marlunngilluinnaat. Tassa massakkumiit unioqqutittuarnerit tamaasa Nallinnguaq ungasittumiit isertitseriartarsinnaavoq. Taamaattumik IT-79 mianersuuttariaqarpaa taanna. Kisiannili unammineq taamaattoq imatut sakkortutigisoq qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Jørgen Kreutzmann quaappoq. Minutsit ataaseq affarlu qaangiuppat immikkoortoq siulleq naammassineqassooq Broder Bernhardsen. Peter Leibhardt tunniuteriaraa iluatsinngitsoq. Ilataannguaq Mørch. Iluatsitsinngereersoq Aputsiaq Gabrielsen periarfissarsiorpoq, arsamik paarsillaqqittorujussuusarpoq. Iluatsinngilaalik kisiannili aajuna suli. Maani panginnarlunga assut nammineq oqalutsissimasuuk paatsuunganannginnerusimassagaluarpoq. Kisianni tassa ajunngilaq aamma unammineq sukkanermut. Ilataannguaq Mørch. Periarfissarujussuarmik tunineqaraluarpoq. Atornerluppaa Peter Berthelsen. Toqqiinnarlugu iserteriaramiuk. Ilataannguaq periarfissarujussuarmik pissarsigaluarpoq. Sekundit 36 qaangiuppata immikkoortoq siulleq naammassineqassaaq. Maannakkut tusarnaalaassuagut Nagdlunguup suna pissutigalugu arsarnermik unikaallatsinersut. Eqqumaffigisassagut eqqumaffigilaartigit kingusinnaaqattaalerpugut, eqeersimaarnerulugutta, taavalu qasugutta anipallat taarsertipallak uloriananngitsuni. Taava suli eqeersimaarnerput attatiinnassavarput. Pressersinnaatillutalu presserlugit. Maanna sekundit ikittut unammillilaarliartaat, ila unammillillaqqittut. Soorunami illersuisoqassuup tunuani, ila. Hej, ukorsi, hold pressilerput, maluginialaarsigit. Aallariasaaq knæk, ila sukkasuumik. Aamma. Eqeersimaarta, ila. Aamma taanna tupinnartuunngilaq Lars Erik aqutsilluarpoq una unammersuarneq eqqarsaatigalugu. Aap. Tassa nunanut allanut unammisartuunermi misilittakkat tassuuna immaqa iluaqutitaqarsimasut aamma. Aammalu oqartoqarsinnaavoq. Ukiorpassuarni nammineq unammisartut misilittagai. Suu, aap. Carl Louis Sandgren, IT-79-ikkut presseriniarsarinngillat, nalusimanngilaat suli minutsit 20 unamminerup immikkoortuata aappaani unammisussaallutik tuiuteqanngillat. Ilataannguaq Mørch. Hans Karl Berthelsen. Ilataannguaq Mørch. Marco Lyngemut, qutsiakkut tunniuteriarneqartoq iluatsinngereersoq. Minut sekundit arfineq-marluinnanngorput. Sekundit tallimat iluanni isertitsisoqarsinnaavoq. Taanna. Hans Karl Berthelsen ungasiaq Marco Lyngemut. Marco Lynge periarfissarsioraluartoq. Immikkoortoq siulleq pissanganaqisoq naammassineqarpoq. Unammisuusut tassaapput tungusapajaanik kiatillit IT-79 kiasalu ukioq manna Ilulissat timersortarfiani angerlarsimaffimminni aaqqissuusutut peqataasut semifinalertut Nagdlunguaq 1-0-imik siuaqqasut. Unamminerup immikkoortuata aappaa aallartilerpat malinnaanerput nangeqqissuarput. Teknikkimik ilinniarfik. Ussisaat. Arctic Umiaq Line. Greenland Water Bank. MitID. Tusass. Nordic Ventures. Bank Nordik. MitID netbankit, mobilbankit imaluunniit mitid.dk aqqutigalugit pisinnaavat. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Anitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaarpara.